Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi teman-teman di channel saya. Teman-teman, ini ada kapal tanker Aurora Tanker Marine Kelly N namanya. Gede sekali teman-teman kapalnya. Ini baru beres bongkar muatan. Gede banget nih. Ini di Pelabuhan Merak beres bongkar. Dia sandar di sana di belakang kapal feri. Kita ikutin sampai jauh. Ini ada takbut. Ini kisaran 40 ribuan, 30 ribuan. Kapal ber-DWT 30 ribu. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton videonya. Itulah salah satu kapal tanker. Dan di sana juga ada kapal tanker juga. Ini juga. Terima kasih teman-teman sudah menonton videonya. Semoga menambah wawasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.